Nah, kamu jingok neh, Aibal pacak buat cetoran dari pena. Caronyo mak ini. Duo ujung tutup pena ini kito buka. Nah, setelah kito buka, kagek isi dari pena ini pacak jadi pendorong untuk pelurunyo. Pelurunyo apo? Pelurunyo. Tunggu eh. Nah, ini dio pelurunyo, make kulit jeruk. Caronyo mudah. Kito masuki ujung samo ujung ini ke kulit jeruknyo. Ini be tinggal lah. Sudah sikok, sikok lagi. Nah, sudah. Tinggal dorong be mak ini. Pelan-pelan dio tu. Awas, Dil. Wah, Ibal hebat nian. Ah, kami nak nyubo. Nah, lajulah. Tapi Padil jangan nembak wong, agek jadi balak pulo. Sakit dak kena tembak ini? Mano ado sakit, wawai kulit jeruk. Kau nak nyubo dak? Dak sakit dak. Dak apo-apo, sekali bae. Oh, ini ngerok bae, Don. Budak-budak lagi ngumpul kau ni. Dak apo-apo, Bal. Seru main ini, nembak wong. Suruh aku lah. Aku nak kuliah dulu.